Ai hwn ydy'r tro cynta i ti ganu yn Gymraeg? Ydw, dim ar y tro cynta. Ie. A wyt ti hefyd yn ysgrifennu gerddoriaeth dy hun? Ydw, dwi'n ysgrifennu ganeuon. Dwi'n gobeithio yn y dyfodol dwi'n gallu yym ysgrifennu mwy o ganeuon yn Gymraeg a rhyddhau ganeuon yn Gymraeg. I fod yn onest, cyn perfformio does dim yym disgwyliad o gwbl am unrhyw un troi i fi, jyst trio canolbwyntio am yr, am y profiad a mwynhau y profiad. Mae wedi bod yn anhygoel i cymryd rhan ar y rhaglen um, a ddefnyddio fy Gymraeg. Pwy wyt ti moyn y dewis? Bronwen. Seriously? Yes! Oh! Oh, mate! Diolch. Dwi'n rili wedi cael gweithio gyda ti. Well done. Trwy'r gystadleuaeth yma, da ni'n dod â'r iaith Gymraeg yn fyw, mae pobl yn perfformio yn yr iaith Gymraeg am y tro cynta. Mae hynna yn anhygoel.